Lamsoko kwthar yapri nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk song chwng tini haino hai phai sok paijak Takarjala community hai kwba haba nogo, Takarjala ni community haba nogo chwng bwskango chwng tini phai sok paijak. Tamni hwnkhe norok tini saimaya na, tini norok bongno nukha na, tini tamni bagwi o jaga o line bakjagwi tong. Omno swbai sukruk phunukna bagwi no ang tini phai sok paijak. Hai hwnkhe chwng boni khuktwi no swrai swrai khe chwng saimanai tini jaga o komol bakjakha. Chukjaya lukurokno bakjagwi tong, omo chwng saimaya. Chwng tabuk saimanai je o jaga o je bagwi tongnai, hai khe bo je o nini ojoma wngnai rok bai no chwng kok salainai. Hai hwnkhe chwng tini je o jaga ni je oro tabuk borok bachalai tongo, dolma dolsa, tamni bagwi tini oro jaga o. Hambai jotono tini chini Takarjala bazaro chwng 29 tarik November 2025 ni o salo chini Ramkrishna Mission Doli Sohorni chini Maharaj bai jogajog wnglaimani madhyome borok chwngno gosika 150 jona jara kwrwija family rokno o kwchangma jorao kisisa da chini borok rok kati mano hwnwi uansuk laino chwng tini 150 poribar no ri kutung baknani hwnwi chwng tini ayojon khlaikha. Jotoni ashirbad bai jotoni chubachu bai no chwng tini oro joto chini dophani borok rokni kisa kwchangma yoknani hwnwi chwng jotono tini mililaiwi chini Takarjala PS joto somaj sebi rok tai joto sikito kormochari rok joto sangbadik rokno nimontron khlaiwi no chwng tini oro sustho khlaiwi tabuk 150 poribar no komol baknani thang tongo. Ang kha khaio joto kha thansa yapri baksa khlaiwi tonglaikha hwnkhe agami dino chwng mohai program taibo twi phaimano hwnwi ang kha chongo, jahate obono puilani simi tabuksa jora kaham wng tongo, paithak jora norok borokni jotoni naikolma bai omono chwng sustho khlaiwi borokno khusi khai rohor mano hwnwi ang chini Ramkrishna Mission ni Maharaj ni thini o batta kaham rohorwi agami dino chini o Takarjala ekto shanti sompriti je sustho abo chwng o rajyo o pirinai o komol bakmani bisingtwi norokbo bwskango chini manthai sokthai ba chini paharo tabo obab obijog norokni bisingo twrwk twrwk kasai phaimani bagwi jara media person rokno belai hambai ma rwo. Ang kha khaio o sustho bakmung sara Tripura rajyo o chini Takarjala ni sunam wngna hwnwi kha uansugwi no ani kok samung pairwkha. Jotono hambai tai lukurokno khulumung yaphar horo. Acha sir, aro tini sabo sabo phai manjak twi? Tini oro chwng o VC ni chairman, borom o VC ni chairman, chini Takarjala Boro Babu, tai iko Ramkrishna Mission ni chini Maharaj ji, tai chwng jara oro somaj seba khlai tongnai joto da kormochari rok chwng chubakha, tai norok media person rok bo belai kheno coverage rwma bagwi norokno belai hambai. Aswk. Tei chini sir ni khuktwi no khwnai mankha na, tini tamno twi tini o jaga o ri kutung, chum kutung bakjagwi tong, hwnkhe no bini khuktwi swnai mankha na, yang norokno tei kaisa phunukha na, yang banner, banner bo phunukdi, oro swijak tongo Ramkrishna Mission, Dolisor, Agartala, Tripura hwnwi. Hwnkhe norok nugwi mankha na tamni bagwi omo, o je baknai rok borok khe phaikha, tam khe baksa kha norok omo nugwi khna. Hwnkhe oroni lukurok bai je ri kutung manai rok bai bo chwng koklam salainai, tini bongno omo khe ri kutung rwnai, bongni khao bo bahai ma tong, bo bahai koita, koita khe bakjagwi tong omono chwng sai komol manai, nana bai bo chwng koklam khwnai, nana ni kami bo jaga sagadi. Iko oro Thaipilok para. Thaipilok para. Takarjala. Acha, hwnkhe nwng tam mankha komol damo? Komol mankha. Bwswk kotor do khuluk phunuk khe nana? Khuluk jai khe ta. Do khuluk phunuk da ulo thebiri hono nono. Bwswk tor? Wngmani bwla ujuno. Do. Kaisa hakol sari. Ayang than nana, ayang than na. Hwnkhe khapani takhuk tei bukhuk song norok nukma mankha na, oro khoroknwi jortwi kaham khlai khe chumui mano. Omo hai kheno je ri kutung bakjagwi tongmani belai khe kotorma. Oro kwnwi thwimani joto nana hai da. Omo kwnwi thwimani jat, dosa kore nana. Yang ngom di nana. Wngkha, hwnkhe nana nwng tini o komol no nono tini bagwi rwkha, nwng bahai ma tongkha sakha? Bwkha hamkha tu. Ha? Kha tu twng kha ta. Kha tu twng kha. Thagur rok tongkho? Kwrwi kha. Kwrwi kha. Hwnkhe nwng saichung se thwnai bwle na omo? Acha. Hwnkhe aram ni sini be. Acha, acha, yang nana yang kisa nahari. Hwnkhe nwng tini o komol baknai rokno, o komol baknai rokno nwng tamo hambai rwna muchung? O hambai, donyo donyo wng tongthung, tai waisa tai bisa manjak thung. Mandli rokno chwng teibo phunuknai twrwk twrwk. Hwnkhe yang rogo tei khoroksa khoroknwi rok bai bo chwng koklam salainai. Tini ni o je komol mamani no twi no. Hwnkhe nana, nwng bo kamini phaikha sakari? Goinamarani. Goinamarani. Hwnkhe tini omo sabo bak saijama? Sabo bak? Norok khoro. Tamsiko. I bongno sini. Sini o abo sin paran borok si ang sajla sing ke ba. Ke borok se bago na. Hingke nana nwng omai komol mamani agi rok ora mankha. Maya ko tabung ma tabung si. Tongo sorkar. Kehni riya nono. Riya na. Gomon first month rok to nana na. Bwswk toro mo nana. Ha? Naija naikha. Naijak ya kho. Hingke norok bangmani wngkha tei tamsala je khuchi norok rwmani wngkha ta. Acha dado khe tongsa. Kwrwi. Hingke nwng saichung ma thong thong bai. Saichung ma thongnai te. Hingke tini omo hai nongno komol bangnai rokno nwng tamo hambai rwna muchung sakha de. Hamdi te tei bo kaham kha torwi thangdi, chugwi thangdi, hamya da ba. Omo khe tana. Hingke nana nini bumung tamo? Ani bumung Samari. Bwswk bosor wngkha nini boyos bwswk wngkha na? Ang le abono muitu narwkjak ya. Mano bwswk na nana? Anda ang bwswk kok swngri wngkha. Sao, waisa phano maya kho tini ni first day manjak. Hari hwnkhe chwng oroni mapri no teibo twrwk twrwk phunuknai manwi tongni soya kwrwi kwtal kwrwi. Bakta Ramkrishna Mission theke. Chwng bongno chini para rogo twi guri bwla. Labar phunukha hwnkhe ya bagwi bo. Hwnkhe nini bisingtwi nwng bongno tamo hambai rwna muchung? Mo rasung to belai belai kheno hambai rwo, tei ma tongo. Nwng kam dirok gini ma bagwi abo ta. Nwng kami khe? Chini kami khe Takarjala Murabari. Nini sinimung khe? Ani bumung khe Sumal Debbarma. Bo class o pori khe? Class 10 o. Belai khe hambai do. জলেশ্বর থেকে আমরা শীতকালীন ত্রাণ বন্টন করছি। মানুষের মধ্যে সেই ভগবান আছেন, শিব আছেন। শিব জ্ঞানে জীব সেবা, এই ব্রত নিয়ে, এই ভাব নিয়ে আমরা আমাদের সামান্যতম এই কম্বল হোক, কি জ্যাকেট হোক, কি গেঞ্জি হোক, যা কিছু এই উপকরণ দিয়ে তাদের সেবা করছি রামকৃষ্ণ মিশনের পক্ষ থেকে। রামকৃষ্ণ mission relief work করছে, রামকৃষ্ণ মিশন শিক্ষাক্ষেত্রে কাজ করছে, রামকৃষ্ণ মিশন স্বাস্থ্যক্ষেত্রে কাজ করছে। দলেশ্বর রামকৃষ্ণ মিশন থেকে ফ্রি কোচিং সেন্টারে বাচ্চাদেরকে পড়ানো হচ্ছে। রামকৃষ্ণ মিশন নরনারায়ণ সেবা করছে, প্রতিদিন 20 জন ক্ষুধার্ত মানুষকে খাবার দিচ্ছে। রামকৃষ্ণ মিশন স্বাস্থ্য পরিষেবা দিচ্ছে, আমাদের free medical camp করা হয় বিভিন্ন জায়গায় গিয়ে গিয়ে, তাও করছে। এটা ধলেশ্বরের থেকে করা হয়। এইবারে আমাদের এই শীতকালীন যে কম্বল বিতরণ হবে, সেটি কয়েকটি জায়গা আমরা ঠিক করেছি, যেটা একটা এখানে টাকারজলা, এরপরে আমরা ওই রাজার বাঁধ ওদিকে করব, ওদিকে টেপানিয়াতে করব। এই সবটাই তো করা সম্ভব নয়, কিন্তু কিছু কিছু জায়গায় যেগুলোতে আমরা গত বছর করেছি সেগুলো বাদ দিয়ে বাকি যে জায়গাগুলো রয়েছে সেই জায়গায় গিয়ে আমাদের সাধ্য মতন তাদেরকে কম্বল বিলি করে শীতের থেকে তাদেরকে কিছুটা রক্ষা পাওয়ার সাহায্য করা। এবং তাতে করে তাদের এই কম্বল দিয়ে আমরা নিজেরা নিজেদেরকে ধন্য মনে করছি, কৃতার্থ মনে করছি। রামকৃষ্ণ মিশন স্বামী বিবেকানন্দের প্রতিষ্ঠিত একটি সংস্থা, সারা বিশ্ব জুড়ে যার শাখা কেন্দ্র রয়েছে, সুনাম রয়েছে। সেই রামকৃষ্ণ মিশনের পক্ষ থেকে আজকে এই সেবা কার্য। আছে কতজন, কতজনে দিছে? আমরা 150 আমাদের শিডিউল, মানে লিস্টেড। তারপরেও আমরা আরও 10 জনকে, এই যে এখন আপাতত জানা যাচ্ছে 10 জনকে এক্সট্রা আমরা। এটি প্রথম টাকারজলার মধ্যে করা হচ্ছে নাকি? হ্যাঁ, টাকারজলা। আপনি, আপনার পরিচয়? আমি স্বামী সুশান্তানন্দ, স্বামী সুশান্তানন্দ, রামকৃষ্ণ মিশন ধলেশ্বর এর অ্যাসিস্ট্যান্ট সেক্রেটারি।